Тӑван ӑшши пуриншӗн те хӗвел ӑшши пултӑр. Сӗрсе ҫиме ҫу лайӑх, пуҫса ҫиме пыл лайӑх. Тӑванӑмсем ҫумра чухне пурӑнмашкӑн пит лайӑх. Аван-и хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа савӑнсен кӑларӑмне хапӑл тӑвакансем. Ку эрнере тӳпере ҫитнӗ ҫырусемпе паллаштарма ирӗк парсамӑр. Пӗрремӗш ҫыруран пуҫлар. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пирӗн чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Федор Николаевич Чернов сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Сакӑрӑн ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ аттене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулу чӑваш сурпанӗ пек тап-таса та яп-яка пултӑр. Вӑй-халу иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек савӑк кӑмӑл, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ҫичӗ класс пӗтерсен вӑл Патӑрьелӗнче ДОСААФра водителе вӗренсе тухнӑ. 40 ҫул хуҫалӑхра водитель пулса ӗҫленӗ. Икӗ ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскер тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. ВДНХ пӑхӑр медальне илме пултарнӑ. Район, республика шайӗнчи награда та нумай. Федор Николаевич вӑрҫӑ ачи пулнӑ май ачаран пурнӑҫ тути-масине туйса ӳснӗ. Тӑван ашшӗнчен вунӑ ҫулта тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр яланах мала утма хӑнӑхнӑ вӑл. Хисеплӗ юбиляр, эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ пулатӑн та. Эсӗ вӗрентсе каланӑ сӑмаха эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эсӗ пире пиллени пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма пулӑшса пырать, палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫлама вӑй парать. Паянхи кун аттеҫӗм, эпир эсӗ панӑ ӑс-тӑнпа пурӑнатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утатпӑр, тӑван килӗшӳпе ҫунатланатпӑр. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах аттеҫӗм сан пата васкатпӑр. Мӑнукусемпе пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Чи ҫывӑх ҫыннусенчен илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан пуҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан юратнӑ аннене ҫепӗҫ кукамая, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче пурӑнакан Нина Васильевна Тарасована ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 80 ҫул тӑрнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер, йывӑрлӑхран хӑраса тӑман вӑл. Нина Васильевна ырӑ кӑмӑллӑ, ҫирӗп те пултаруллӑ ҫын. Мӑшӑрӗнчен Нина Васильевна питӗ ир пӗччен тӑрса юлнӑ. Ултӑ хӗрне пӗчченех телейлӗ кун-ҫул парнелесе халӑха юрӑхлӑ пулма пиленнӗ, ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Хаклӑ аннене кукамая юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, 11 мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ватӑлатӑн-ҫке, анне, утса пурнӑҫ ҫулӗпе. Шавшӑлатӑн куҫҫульне, шурӑ тутӑр вӗҫӗпе. Пире эсӗ юратан, пире эсӗ каҫаран, пире эсӗ кунсерен кил умне тухса кӗтен. Хитре анне, Манӑн анне. Юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене, хунямана Зинаида Николаевна Андреевӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Мӑкӑр ялӗнче ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 1933 ҫулта Матвеевсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ӗлӗк ашшӗ колхоз председателӗ пулнӑ пулин те Зинаида Николаевна ыттисемпе тан ӗҫленӗ. Ачалӑхӗ йывӑр вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ. Сакӑр ҫулта уй-хирте ӗҫлеме пуҫланӑ. 1953 ҫулта ялти каччӑпа Алексей Михайловичпа пӗр-пӗрне килӗштерсе ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ вӑлпа пӗр хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер нихӑҫан та йывӑрлӑхран хӑраса тӑман. Колхозра уй-хирте, сысна ферминче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Витере те, конюхра та ӗҫлеме тивнӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн та вунӑ ҫул фермӑра вӑй хунӑ. Колхозра нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Хисеп хучӗсемпе грамотӑсене тивӗҫме пултарнӑ. Вӑл хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ. Нумай йывӑрлӑх тӳссе ирттерме тивнӗ унӑн. Вӑрҫӑ ҫулӗсем, йывӑр ӗҫ, выҫлӑх, анчах хурлӑх айккинчен иртмен. Кӑҫал аслӑ ывӑлӗ пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Халӗ вӑл кинӗпе пурӑнать. Хӑй ӳстернӗ ачисем, мӑнукӗсем яланах ун патне килме тӑрӑшаҫҫӗ. Юратнӑран та юратнӑ аннеҫӗм. Эпир сана 90 ҫул ятпа чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Саншӑн Турӑран ҫирӗп сывлӑх ыйтатпӑр. Канлӗ ватлӑх пултӑр, нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Кирлӗ самантсенче пӗрле пулайманшӑн, тепӗр чух ӑнсӑртран кӳрентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Пире юратса ӳстернӗшӗн, халӗ те пирӗншӗн тӗрек пулса пынӑшӑн пуҫӑмӑрсене ҫӗре ҫити тайса тав тӑватпӑр. Малашне те чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, тӑван килӗшне упраса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал пултӑр санӑн. Эсӗ пур чух эпир ҫак ҫӗр ҫинче пуринчен те телейлӗрех. Ӑшӑ салампа ывӑлӗ, хӗрӗ, икӗ кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ, кӳршӗсем тата тӑванӗсем. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана, апая, асаннене, кукамая тата ҫывӑх тӑванӑмӑра Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Кивӗ Йӗлмел ялӗнче пурӑнакан Нина Ивановна Григорьевӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Кочуровӑна, ҫитнӗ ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1953 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Ҫӗпрелӗнчи йышлӑ та туслӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен Ҫӗпрелӗнчи типографире хаҫат кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Унтан ялти колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 1975 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Сергей Григорьевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, тӗпренчӗкӗсене мӑшӑрлантарнӑ. Хисеплӗ Нина Ивановна Григорьевӑна 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Нихӑҫан та ан чирле, нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Эпир сана пурте юрататпӑр. Сӑмах май, аттепе анне ҫемье ҫавӑрнӑранпа ҫу уйӑхӗнче 48 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ сӑлтавпа та саламлатпӑр. Малашне те пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулса пурӑнсамӑр. Телей те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сире. Салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кӗрӗвӗ, икӗ кинӗ, 13 мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Ахматка ялӗнче пурӑнакан Лидия Ильиничнӑпа Петр Иванович Сорокинсем ҫемье ҫаврӑннӑранпа ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 55 ҫул ҫитрӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене ҫак илемлӗ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. 55 ҫул эсир алла-аллӑн утатӑр, пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме пӗлетӗр, ҫемье ӑшшине упратӑр. Эпир сире ҫирӗп сывлӑх, ырлӑх, телей сунатпӑр. Яланах хаваслӑ, чунӑрсемпе ҫамрӑк пулӑр, тӑван килӗшӳне упраса нумай-нумай ҫул пурӑнӑр. Ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗ, мӑнукӗсем пурте ӑшшӑн юратнине, хакланине пӗлтереҫҫӗ, илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтаҫҫӗ. Юманларать кашласа, юри лӳттӗн шавласа. Сасси аки сасси пек, ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ шанана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑкаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Середине ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫапла ҫав, тӑвансем. Пурнӑҫ вӑл хӑнана кайни мар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Халь вара пурте пӗрле. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн те ҫак тӳлек ҫу кунӗ сирӗн кӑларӑм тӗпелне ҫырупа ҫитме ырӑ сӑлтав тупӑнчӗ. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан Галина Федоровна Кудрейкинӑна ҫитмӗл ҫулхи юбилейпе чӗререн чечекленнӗ чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламласшӑн эпир. Вӑл парикмахерскинче мастер-универсал пулса тӑрӑшнӑ. Каярах 30 ҫул ытла автофургонсен комбинатӗнче вӑй хунӑ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Мӑшӑрӗпе Герман Пантелеймоновичпа икӗ хӗрне ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартнӑ, юратса ӳстернӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ савӑнмалӑх-йӑпанмалӑх виҫӗ мӑнук пур. Юратнӑ мӑшӑрӑм, чунри ырӑлӑхна, уҫӑ кӑмӑлна, ӑшпиллӗхне, тараватлӑхна, ҫынна ӑнланса пулӑшма талпӑннине нимӗнле сӑмахпа та хакласа ҫитерес ҫук. Тӑван кил вучахӗн управҫи, ҫемьери ырӑ пирӗшти эсӗ. Малашне те мӑшӑрпа килӗштерсе, пӗр-пӗрне упраса, хакласа пурӑнмалла пултӑр. Санӑн пилӗпе умри ҫулсем уҫӑлса пыраҫҫӗ. Ырӑ сӗнӳ-канашу яланах кирлӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, тав сана пуриншӗн те. Чунри ырӑлӑху малашне те ҫӑлкуҫла тапса тӑрса ҫывӑх ҫыннусене ӑшӑттӑр. Сывлӑхлӑ, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Пурнӑҫу юханшыв пек пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Чун-чӗрӳ телейпе ҫеҫ хумхантӑр. Куҫу савӑнӑҫпа кӑна куҫҫульлентӗр. Мӗнпур ӗмӗтӳ пурнӑҫлантӑр. Мӗн кӗтни килсе тӑтӑр, шутлани пурнӑҫлантӑр. Чунтан хисеплесе те юратса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Герман Пантелеймонович, ачисем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа. Юратнӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Сергеевна Захаровӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1953 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вунӑ ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ, туслӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Шкул хыҫҫӑн бухгалтер профессине алла илнӗ. Те бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Патреккел ял каччипе Николай Захаровпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Мӑшӑрӗпе вӗсем пӗр ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ икӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ Захаровсем. Ольга Сергеевна ӗҫчене тӑрӑшуллӑ, тирпейлӗ, кӑмӑллӑ ҫын. Таврари ҫынсем те хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ ӑна. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне, тӑванӑм. Санӑн кӑмӑлу хӗвел пек ӑшӑ, чуну янкӑр тӳпе пек таса. Эсӗ кашни ҫынпа тарават, ҫемйӳшӗн, мӑнукусемшӗн хыпса ҫунатӑн. Эсӗ пурри тӑван килти пире яланах йӑл-кулӑпа кӗтсе илни пирӗншӗн чи пысӑк телей. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче савӑнӑҫлӑ самантсем кӑна пулччӑр. Утас ҫулу такӑр пултӑр, мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Чир-чӗр санран аякра пӑрӑнса ҫӳретӗр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пӗрле ӳсрӗмӗр, пӗрле тӳсрӗмӗр, хӗвелпе пӗрлех ҫумӑрне. Нумай утрамӑр, ашне тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Нумай утрамӑр, кашни тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Авӑтать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Эпир пӗлтӗмӗр, эпир сисрӗмӗр, пурнӑҫран пахи нимӗн ҫук. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫук. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫук. Авӑрать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Йӑмравӑнче, савӑнче, ах, эпир каллех юнашар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Авӑтать кӑк-кӑк чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Авӑтать кӑк-кӑк чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн хаклӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тӗл пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.